Hello student. Next point, basic accounting terminologies. Before we study the subject bookkeeping and accountancy, it is very much essential to understand some common terms which are frequently used in the word of accountancy. This will help us to understand the subject properly. Type of transaction. Transaction means any dealing of the business that involves buying and selling of goods and service. Its exchange of value may be called as business transaction. Every transaction should affect the financial position of the business and it should be measured in term of money. Exchange of goods and service between two persons or parties for money or money's worth is known as transaction. Subtype of transaction. There are two subtypes, monetary transaction and non-monetary transaction. Monetary transaction means the transaction which involve an exchange of money or money's worth directly or indirectly are called monetary transaction. Only monetary transaction are recorded in the books of account. Two types of monetary transaction. First, cash transaction and second, credit transaction. Cash transaction. Cash transaction means financial benefit is exchange for cash only. Payment or receipt of cash or check is involved at the time of transaction only. ज्या बिझनेसमध्ये किंवा जो काय व्यवसाय केला जातो, जे ट्रान्झॅक्शन केले जाते, ज्यामध्ये रोख रक्कम किंवा पैसे हे दिले जातात किंवा घेतले जातात आणि त्या व्यवहारामध्ये आपण कॅश किंवा चेक देखील इन्व्हॉल्व करू शकतो. ज्या वेळेला ट्रान्झॅक्शन होते त्यावेळेला त्या व्यवहाराला कॅश ट्रान्झॅक्शन असं म्हटलं जातं. फॉर एक्झाम्पल, purchase of goods for cash at rupees 15,000 means goods purchase केलाय for cash. कॅश देऊन goods purchase केलाय. नेक्स्ट, पेमेंट ऑफ सॅलरी at rupees 5,000. सॅलरी पेड ऑफ झालेली आहे आणि पेड ऑफ म्हणजेच काय, तर त्याची अमाऊंट त्यावेळेला पेड झालेली आहे, दिलेली आहे. दोन्ही ठिकाणी आपल्याला कॅश हे काय दिसत आहेत, दिलेले किंवा घेतलेल्यामध्ये दिसत आहेत. नेक्स्ट, credit transaction. In a business transaction where payment or receipt of money is postponed to a future date, it is called as credit transaction. It does not involve receipt or payment of cash on the spot. The financial benefit is exchanged for cash receivable or payable in future. म्हणजे ज्या ठिकाणी काय सांगितलंय, कॅश ट्रान्झॅक्शनच्या अगदी उलट. ज्या वेळेला उधारीचे व्यवहार कधी म्हटले जातात, म्हणजे ज्या वेळेला ट्रान्झॅक्शन होतं त्यावेळेला त्या ताबडतोब कॅश दिली जात नाही, रक्कम दिली जात नाही किंवा घेतली जात नाही आणि त्यावेळेस जी काही नंतरची डेट ठरलेली असेल त्यावेळेला मात्र दिली किंवा घेतली जाते. मग अशी जी कंडिशन असेल तर त्यावेळेला काय सांगितलं जातं, जे ट्रान्झॅक्शन झालेले त्यावेळेला त्याची अमाऊंट पेड केलेली नसेल किंवा रिसीव्ह केलेली नसेल, म्हणजेच ते क्रेडिट ट्रान्झॅक्शन आहे, उधारीचा व्यवहार आहे. फॉर एक्झाम्पल, गुड्स सोल्ड ऑन क्रेडिट टू मिस्टर अमन ॲट रुपीज 8,000. गुड्स सोल्ड, गुड्स विकलाय, माल विकलाय ऑन क्रेडिट म्हणजेच उधारीवर विकलेला आहे मिस्टर अमनला 8,000 रुपीज, म्हणजेच त्यावेळेला अमनने त्याची अमाऊंट ही पेड केलेली नाही आहे म्हणून ऑन क्रेडिट म्हटलंय. सेकंड, सोल्ड मशिनरी टू मिस्टर अमर सिंग ऑन क्रेडिट ॲट रुपीज 20,000. मशिनरी सोल्ड केलेली आहे मिस्टर अमर सिंगला ऑन क्रेडिट म्हणजेच उधारीवर. त्याने ही 20,000 रुपयाची मशिनरी परचेस केली आहे, मात्र त्याची कॅश ही त्या ठिकाणी पे झालेली नाही आहे म्हणून त्याला ऑन क्रेडिट ट्रान्झॅक्शन असं म्हटलेलं आहे. नेक्स्ट,
नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन. नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन म्हणजे जे मॉनिटरी नाही आहेत किंवा आर्थिक नाही आहेत असे ट्रान्झॅक्शन्स या नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन म्हटलं जातं. The transaction which does not involve an exchange of money or money's worth directly or indirectly called non-monetary transaction. म्हणजे ज्या ट्रान्झॅक्शन मध्ये जे काही आपण एक्सचेंज करतो, गुड्स किंवा सर्व्हिस आपण देतो त्याबद्दल तेवढ्या मनी किंवा रोख रक्कम किंवा तेवढी रोख रक्कम असणारी दुसरी वस्तू ही आपण काय करत नाही, रिसिव्ह करत नाही डायरेक्टली किंवा इनडायरेक्टली, त्याला नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन असं म्हटलं जातं. नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन आर नॉट रेकॉर्डेड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट. या ठिकाणी जर नॉन मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन झालेले असतील तर त्याचं रेकॉर्डिंग आपल्या बुक्समध्ये कुठेही दिसत नाही. त्यालाच an exchange of one thing against other thing is called barter transaction. म्हणजेच वस्तू विनिमय पद्धत असं देखील म्हटलं जातंय, ज्यामध्ये एका वस्तूच्या बदल्यात दुसरी वस्तू दिली जाते, ज्याला वस्तू विनिमय पद्धत असं म्हटलं जातंय. ती मॉनिटरी ट्रान्झॅक्शन नाहीये. नेक्स्ट, एंट्री. Recording of transaction in the proper form or method in the books of account is called an entry. It is the first record of any business transaction in the books of account. एंट्री म्हणजे ज्याला आपण जर्नल जे बुक आहे म्हणजे ज्यामध्ये आपण सगळे रेकॉर्ड करतोय, ते जे प्रायमरी बुक आहे त्यामध्ये ज्याचं रेकॉर्डिंग केलं जाते, ट्रान्झॅक्शन ज्या झालेले आहेत किंवा जो काही व्यवहार झालेला आहे तो केव्हा झालाय, कशा पद्धतीने झालाय, याचं सिस्टमॅटिक पद्धतीने ज्याचं रेकॉर्ड केलं जाते ज्याला एंट्री असं म्हटलं जातं. नॅरेशन. Brief explanation of the business transaction for which an entry is passed is called as narration. It is always given in a bracket just below the entry and it starts with word being or for. जे ट्रान्झॅक्शन आहे त्या ट्रान्झॅक्शनचं आपण जर्नल एंट्री बनवतोय आणि त्या जे जर्नल एंट्री आहे त्याचं ब्रीफ एक्सप्लेनेशन आपण त्या ठिकाणी लिहितोय, जे इन ब्रॅकेटमध्ये आपल्याला दाखवायला लागतोय, ज्याच्या स्टार्टिंगला बीइंग किंवा फॉर हा वर्ड आपल्याला रेकॉर्ड करायला लागतो. नेक्स्ट, गुड्स. द कमोडिटी or articles in which the trader deals are called as goods for that business. These are purchased or manufactured for the purpose of sale and to earn profit. For example, table, chair are the goods for furniture dealer. Cloth is kind of goods for a cloth merchant and books are the goods for the bookseller. Next, capital. Finance is the lifeblood of the business. It is needed to start, run and explain the business. The finance which is provided by the proprietor to run, manage and explain the business is called capital. This is the property or amount of money contributed by the proprietor in the business is called capital. In accounting terminology, capital is an excess of business assets over its liability in the form of equations. म्हणजेच जो बिझनेसमॅन आहे या बिझनेसमॅनने त्या बिझनेसमध्ये जे काही इन्व्हेस्ट केलेली रक्कम असेल त्याला कॅपिटल असं म्हटलं जातं, म्हणजेच भांडवल असं म्हटलं जातं. ज्यामध्ये नेक्स्ट, ड्रॉविंग. Drawing represent money or money's worth in the shape of goods, other assets or service withdrawn from the business by the proprietor or partner for his private or personal use. Such drawing includes all personal or domestic expenses of the proprietor paid from the business fund. The total amount of drawing is ultimately deducted from the capital as it decrease the capital of the proprietor. Whenever the proprietor withdrawn money or money's worth, it is recorded as drawing in the books of business under the head drawings every time. For example, paying rent for the house,
premium of life policy, school fees of the children, grocery bill, etc. from the business fund. जो ओनर आहे, जो बिझनेसमॅन आहे, हा स्वतःच्या उपभोगासाठी त्या बिझनेसमधील काही असेट्स किंवा काही गुड्स किंवा काही रोख रक्कम हा स्वतःच्या पर्सनल यूजसाठी असेल किंवा घरगुती कारणासाठी असेल किंवा त्यामध्ये एक्झाम्पल दिल्याप्रमाणे LIC पॉलिसी पेड करण्यासाठी असेल. जर त्यामधील अमाऊंट, बिझनेसमधील अमाऊंट उचल करत असेल तर त्यावेळेला ड्रॉविंग असं म्हटलं जातं. यामुळे त्या बिझनेसमधील असणारा कॅपिटल फंड हा डिक्रीज झालेला आपल्याला दिसतो. नेक्स्ट इज डेप्टर्स. A person who owns money or money's worth to the business is called debtor. He is a person who has purchased goods or service in the past for which he is owed to pay to the business. The amount of money due from the debtor is called an asset. This, if a business firm sell goods to Mr. XYZ on credit, there is Mr. XYZ become a debtor of a business firm. जो पर्सन किंवा जी व्यक्ती त्या बिझनेसमधील काही गुड्स किंवा सर्व्हिसेस, वस्तू किंवा सेवा ज्या वेळेला ऑन क्रेडिट उपभोग घेते त्यावेळेला ती त्या बिझनेसमध्ये काहीतरी देणं लागत असते आणि त्यावेळेला ती जी व्यक्ती असेल, तो जो पर्सन असेल, हा त्या बिझनेसचा डेप्टर जसा समजला जातो. या ठिकाणी डेप्टर्स जी अशी पर्सन असतो जी त्या बिझनेसला त्याची अमाऊंट किंवा पैसे देणे लागत असते. नेक्स्ट, क्रेडिटर्स. अ पर्सन टू whom money is owed or payable by the business is called creditor. He is a person from whom business has borrowed money or purchased goods on credit in the past for which business is yet to make payment. Total amount payable to creditor is a business liability. If a business firm purchase goods from Mr. Shah on credit, Mr. Shah is a creditor of business from. Next example is, if X borrowed money from Y, Y is X's creditors and X is Y's debtors. ज्या बिझनेसमॅन कडून गुड्स अँड सर्व्हिस विकत आपण जेव्हा घेतो त्यावेळेला त्या बिझनेसमॅनला आपण, त्या व्यक्तीला आपण रक्कम देणं किंवा पैसे देणं लागतो. अशी जी व्यक्ती आहे त्याला क्रेडिटर्स असं म्हटलं जातं. दुसऱ्या शब्दात सांगायचं झालं तर डेप्टर्स म्हणजे अशी व्यक्ती ज्याला व्यवसाय किंवा त्या व्यवसायाला देणं लागत आहे. नेक्स्ट इज बॅड डेप्ट. Bad debt means irrecoverable amount. Debt which cannot be recovered from debtors are called bad debt. When all effort to recover doubtful debt have failed and the amount is totally irrecoverable, then the amount not recovered is treated as bad debt. For example, out of rupees 10,000 due from customer, a businessman could recover only rupees 4,000. Then rupees 6,000 is a bad debt. It is a loss to the businessman. जो डेप्टर्स आहे ऑन क्रेडिट सर्व्हिस घेतो म्हणजे उधारीवर वस्तू किंवा माल हा खरेदी करतो आणि तो यामध्ये आता जसं एक्झाम्पल दिल्याप्रमाणे वस्तू किंवा माल खरेदी करतोय आणि तो खरेदी केल्यानंतर त्याची जी अमाऊंट त्याने पे करणं गरजेची असते त्यावेळेला तो पे करू शकत नाही. म्हणजेच ती जी अमाऊंट आहे ही बिझनेसमॅनला रिकवर होत नाहीये, ज्याला इरिकव्हरेबल अमाऊंट असं म्हटलं जाते. म्हणजेच ती बॅड डेप्ट झाली किंवा दुसऱ्या शब्दात आपण मराठीमध्ये म्हणायला गेलो तर ते बॅड डेप्ट म्हणजेच बुडीत कर्ज. डेप्टर्स हा
आता उदाहरण दिल्या पद्धतीने 10,000 रुपयाचा जो काही गुड्स आहे हा परचेस करतोय. कस्टमर परचेस करतोय. कस्टमर म्हणजेच डेप्टर्स आहे फ्रॉम बिझनेसमॅन. आणि त्यापैकी तो फक्त 4,000 एवढीच अमाऊंट पे करतोय. म्हणजेच रिमेनिंग जे 6,000 आहे हे काय झाले, बॅड डेप झाले. आणि हा जो बॅड डेप आहे तो म्हणजेच बिझनेसमॅनसाठी लॉस असतो. नेक्स्ट, expenditure and types of expenditure. Expenditure means amount paid to spend by the business enterprise to obtain goods or service or any other asset is called expenditure. For example, payment of wages to the workers. There is three types of expenditure. First is a capital expenditure. Expenditure म्हणजे खर्च. यामध्ये कोणत्याही रिझनमुळे बिझनेसला ती अमाऊंट जी आहे ही पेड करायला लागते, तर अशा वेळेला त्याला खर्च असं म्हटलं जातं किंवा ती खर्च झाला असे म्हटलं जातं. The expenditure usually of huge amount spent by the business enterprise on the purchase of acquisition of the fixed asset is called capital expenditure. It is that expenditure which benefit the business for several years. The main aim of such expenditure is to earn regular income over the number of years or to increase the earning capacity with the help of such expenditure. Expenditure incurred to purchase business and assets or to install a new asset like machinery, extent of improve the old asset like machinery, put old asset into working condition, raise capital required to earn profit, etc. It considered as capital expenditure. For instance, payment of purchase of new machinery, cost of construction of office permission, labor welfare expenses, removing the rented plant, etc. are capital expenditure. Capital expenditure is reasonable, realizable because when we sell goods, old machinery for certain price, the certain amount spent for purchase of the same can realizable or realized. हा जो कॅपिटल एक्सपेंडिचर आहे, हा कॅपिटल एक्सपेंडिचर असेट्स जे आहे ही स्थिर किंवा लॉंग टर्म जी असेट्स आहे ती मिळवण्यासाठी किंवा त्याचे जे त्याची काय म्हणू आपण त्याला व्हॅल्युएशन जे आहे ते वाढवण्यासाठी किंवा त्याच्यासाठी केला जातोय. म्हणजेच लॉंग टर्म प्रॉफिट किंवा बेनिफिट देणारा, लाभ देणारा आणि पुन्हा पुन्हा कुठलाही न उद्भवणाऱ्या समस्यांसाठी जो खर्च केला जातो त्याला कॅपिटल एक्सपेंडिचर असं म्हटलं जातं. फॉर एक्झाम्पल, असेट्स परचेस करण्यासाठी असेल किंवा जे असेट्स आहे त्याचे डेव्हलपमेंट करण्यासाठी असेल, कन्स्ट्रक्शन ऑफिसचं प्रिमायसेस जे आहे ते डेव्हलप करण्यासाठी असेल किंवा त्या ठिकाणी कन्स्ट्रक्शन करण्यासाठी असेल, म्हणजेच वाढ करण्यासाठी असेल, लेबर वेलफेअरसाठी एक्सपेन्सेस केला जातोय किंवा अदर्स काही असे घटक आहेत आणि ज्याच्यासाठी लॉंग टर्म त्याचा बेनिफिट मिळणार असतो त्यासाठी एक्सपेन्सेस केले जातात. नेक्स्ट इज revenue expenditure. Revenue expenditure usually of small amount incurred by the business enterprise to acquire or produce goods or service for resale, to maintain the fixed asset in the working condition, etc. is called revenue expenditure. It is that expenditure which benefit the business for a short period, usually less than a year. It is recurring in nature. It is charged to profit and loss account to find out correct profit or loss of the business. The expenditure incurred to purchase goods like raw materials, stationery, etc. Payment of taxes, cost of repairing machinery, building,
पेमेंट ऑफ वेजेस, salaries, interest, rent, like it, are the example of revenue expenditure. रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर हा असा एक्सपेंडिचर असतो ज्यापासून लॉंग टर्म म्हणजेच फ्युचरमध्ये त्याचा बेनिफिट मिळेल अशी त्याची अपेक्षा नसतं, परंतु शॉर्ट टर्म म्हणजे ताबडतोब किंवा कमी कालावधीसाठी म्हणजेच एका वर्षाच्या आत त्याचा बेनिफिट मिळण्याची शक्यता असते. अशा प्रकारचा जो एक्सपेंडिचर आहे हे रेग्युलर जो काही एक्सपेंडिचर असेल तो करत असतो, जसं की रेंट पेड, सॅलरी पेड, त्यानंतर वेजेस पेड या पद्धतीने होत असतं, ज्याला रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर असं म्हटलं जातं. अँड थर्ड इज deferred revenue expenditure. Heavy expenditure incurred by the business enterprise to get the benefit from it for the 2 or more years is called deferred revenue expenditure. It is quasi-capital in nature. It is basically a revenue expenditure, but the benefit of such expenditure accrues to the business for a long period. डिफर्ड रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर हे मुख्यतः रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर स्वरूपाचे असतात, परंतु त्याचा जो बेनिफिट आहे हा एका वर्षाच्या आत पूर्णपणे उपयोगात आणता येत नाही. अशा जे एक्सपेंडिचर आहेत हे अस्थगित दिसणारे रेव्हेन्यू एक्सपेंडिचर असतात. यामध्ये जे एक्सपेंडिचर काही वर्षानंतर अपलेखित देखील करता येतात. अशामध्ये जे काही जे लिखित नसतात, लिखित नसलेले जे काही एक्सपेंडिचर आहे ज्यामध्ये प्रॉफिट लॉस जे आहे त्या अकाउंटमध्ये डेबिट साईडला दाखवले जातात, या न आणि बॅलन्स शीटमध्ये ते असेट साईडला दाखवले जातात. नेक्स्ट, डिस्काउंट. Discount refer to the deduction that may be made in the price of the goods bought or sold or in the amount of cash to be received or paid. Discount is basically a concession or allowance given by the seller to the buyer. डिस्काउंट म्हणजे ते एक प्रकारचं कन्सेशन असते, सूट असते जी सेलर कडून परचेसरला मिळत असते. Discount may be classified as 2 types. First is trade discount. The deduction which is made in the printed price of the goods or service bought or sold is called trade discount. It is allowed in cash transaction as well as in credit transaction. It is offered by a seller to a buyer to enable him to sell the product. It is printed or catalog price. It differs from trader to trade. It is never recorded in the books of account. It is the amount deducted by the seller from the list price of goods at the time of sale. It helps a retailer to sell the goods printed price and it market the price. Therefore, it the not required to the recorded in the books of account. म्हणजे ज्या ठिकाणी बिझनेसमॅन जो असतो हा बिझनेसमॅन ती ज्या वस्तू विकतो त्यावेळेला वस्तूच्या किमतीमधून रक्कम कमी करतो, म्हणजेच विक्रीच्या वेळेला त्यामध्ये सूट देतो आणि जी काही अमाऊंट असेल ही काय करतो, कमी करतोय. त्यावेळेला इन दी बुक्स ऑफ अकाउंट मध्ये त्याचं रेकॉर्डिंग हे होत नसतं. म्हणजेच आपण जी काही सूट दिलेली असेल हा सेलर ज्या वेळेला तो गुड्स छापील किमतीमध्ये विक्री करतो त्यावेळेला त्याला प्रॉफिट मिळवून देण्यास मदत करत असते. त्या ठिकाणी 1000 रुपये किमतीचा जो माल आहे हा 5% डिस्काउंटने काय केलाय, ट्रेड डिस्काउंटने हा सेल केलेला आहे.
म्हणजेच 1000 ला 5% किती झाले 50 रुपीज. 50 रुपीज म्हणजेच त्या ठिकाणी जो बायर आहे तो पे किती करणार आहे, फक्त 950 रुपीज एवढंच फक्त तो पे करतोय. नेक्स्ट, कॅश डिस्काउंट. The deduction which is made in the amount of cash to be received or paid is called cash discount. It is allowed only in the cash transaction. It is offered by the creditor to a debtor for immediately recovery of balance due. It is always recorded in the books of account. If the buyer gets the benefit of both the discount, trade discount is calculated first, then and then cash discount is calculated on the amount obtained after deducting trade discount from the printed price of the product. Then the point is solvent and insolvent. Solvent partner means all the person or firms whose assets are equal to or more than their liabilities are called solvent partners or firm. They have They have adequate or sufficient fund and asset to settle their claim, to repay their liability. The stay of solvency show financial soundness of the business. जी व्यक्ती आर्थिकदृष्ट्या सदृढ आहे, सक्षम आहे किंवा आपली देणी देण्यासाठी समर्थ आहे, अशा व्यक्तीला सॉल्व्हंट पार्टनर असं म्हटलं जाते. सॉल्व्हंट म्हणजेच दिवाळखोर नसलेला, बँकरप्ट नसलेला. म्हणजेच एखादी जो पर्सन आहे किंवा व्यक्ती आहे, फर्म आहे, ज्याची असेट्स ही लॅबिलिटीच्या बरोबर किंवा लॅबिलिटी पेक्षा जास्त आहे, अशा वेळेला ती स्वतःचा जो काही जर कर्ज असेल किंवा क्लेम असेल तर तो पेड करू शकते. त्याला सॉल्व्हंट पार्टनर असं म्हटलं जातं. अँड नेक्स्ट इज इनसॉल्व्हंट पार्टनर्स मीन्स दिवाळखोर असलेला किंवा बँकरप्ट. All person or firm whose assets are less than their liabilities and are therefore unable to repay their liabilities in full are called insolvent partners or firm. They are financially unsound. Only court can declare the business or person as insolvent. If a business, firm or person is declared insolvent, all the assets of the business or person are sold and liabilities are paid there from proportionately. म्हणजे ज्या व्यक्तीची देणी किंवा कर्ज हे जास्त आहे आणि त्याची संपत्ती ही कमी आहे किंवा ती देण्यास तो असमर्थ आहे, अशा व्यक्तीला बँकरप्ट किंवा इनसॉल्व्हंट किंवा दिवाळखोर असं म्हटलं जातं. म्हणजे ज्या व्यक्तीची संपत्ती ही त्याच्या देण्यांपेक्षा किंवा कर्जापेक्षा ही खूप कमी आहे, त्याला इनसॉल्व्हंट पार्टनर असं म्हटलं जातं.